Thadou te dia cultural festival thupi mama laka khat, hiche Asel hun toh kituak a kijang jel hun, Festival 2018 kichi hung tung ding April ni 7 in, Keithelmanbi Military Colony, Kangpokpi District a My Culture, My Identity chih thupi jangin Thadou Culture Festival um ding ahi. Hiche hun a pupa khang a tondan, pupa lam chihte telin, Thadou nam sunga kichei dan, sil le ten, nek le tak toh kisai a pupa ten ana jui tou diu lahkhiakna bana, Thadou tondan toh kisai in items tuamtuam lahkhiakna um ding ahi. Hiche hun a Miss hun kitelna um ding a, contest dia lunglutna neite a dingin April ni 3 sunma dak 10 le akim in Kuki Inn Imphal a screening le rehearsal um ding a, hiche mun a full size photo toh in form la in kihel thei ngal ding ahi. Miss Hun contest a, Miss Hun Festival 2018 in sumtang 35,000, first runners up in sumtang 25,000, second runners up in 15,000 bana subtitle tuamtuam a kipahman leng homkhiakna um ding ahi. Miss Hun Festival 2018 hun a tel nuam ten contest form KBC Book Room, Deulalen Imphal, Sahei Photo Studio, Liulambulen, Imphal, Friendship Computer, Tuibong opposite DTO office, Eiho Tours and Travels, Khopinom, Pallel, AG Computers, Kangpokpi le Ping Ping Pharmacy, Motbung a mu thei ding a, thuchian jo thei nuam ten contact number 9436021743 ahikeile 9402081653 a contact thei ding ahi. Thadou Cultural Festival hun kichi ahile Sadar Hills a ajat in um a, hiche hun a hun festival jat patna thei gigena suang leng hongkhiakna ana nei ngei tau ahi.